kellegile arupärimisi, midagi öelda, küsida, avaldusi. Näen praegu, et küll ei ole, seega päevakorda välja saadetud, kinnitame päevakorda, kes on päevakorda poolt, et sellise kujul tõistan üle vastu võtta, antage käge märku. Siis võib-olla peaks otsustama, kas võrrandida siis kõigile
otsustas korrasi tasuta vallavara ja on see siis nii-öelda jätkuteema juba eelmise volikogu istungil arutatud siis teide küsimusele, kus siis vald ise avaldab soovi osa teed nii-öelda munitsipaalvahendisse saada riigi käest. Siis Transpordiamet on avaldanud soovi ka üks Aaspere külas asuv Elise tee siis täies ulatuses saada riigile, et kuna see tee lõik vastab siis riigide tunnustele ja seetõttu on riigis valmis võtma selle endale ja sellega seotud ka hooldamise kohustuse. Ja et oli õigemine vallavalitsuseks esitada siis ministeeriumile taotlust, mis puudutab teede omandi muutmise protseduuri algastamist, siis on mõistlik, et volikogu teeb ka selle vallavara võõrandamise kohta otsus ära, et saaks esitada siis terviklikku taotluse. Ja seda siis see vastav eelnõu endas käsitleti, et volikogu lubab siis see vallavara riigile võõrandada tasuta. Aitäh ettekandjale! Tähendab, see käis ka tegelikult majanduskomisjonis juba varasemalt läbi. Majanduskomisjon on sellega nõus. Kas on küsimus ettekandjale? Kui ei ole küsimus, siis panen selle punkti hääletusele, kes on selle päevakorra poolt. Taaskord kõik on poolt, ma näen. Seega aitäh ja see punkt on siis saanud volikogu poolt heaks kiidu. See volikogu on sellega lõppenud. Järgmine volikogu on 18. juuni kell 16.00 Haljalas. Tänan teid, et tulite ilusat tööpäeva kõigile. Aitäh! Tere! Ilusat päeva! Tere! Tere!